3, 2, 1. No, southeast. It's fucking huge. Ubusin nyo. Patay nyo. Bro, round the bomb. Ubusin nyo. Yung default, patay nyo. Ready for defense. Pop defensive now. Defensive. Hello, defensive. Boys, yo, my fucking god, you don't have Di ko defense. na-click. My Bullshit. bad, di ko na-cancel. Buhay pa ako. Pwede pa. Come south. Northeast, go northeast. Follow the heat. Yo, may engage tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Now, sa akin, boys, it's fucking huge. Ubusin nyo, mga pugin na ng mga yan. Ubusin nyo. Good shit. Mamatay yung perma. Ubusin nyo mga yan. Sige. Yeah, Pwede pa keep on mag-lock rolling. yan, pwede pa mag-lock yan. 40 seconds. Look lang. Spread out. Yes, spread. Keep on spreading. Boys. Spread. Mag-lock na. Pop yung defensive, boys. Defensive daw. Defensive. Hello, defensive. I'm gonna pop Judy. Yo, hit the party yung Judy. Ready. Yo, mag-engage ako south. Ready, 5, 4, wait, hold. 3, 2, 1. Now, boys, it's fucking huge. Ubusin nyo yung mga tanga na yan. Ubusin nyo. Let's go. Good fucking kill. Ubusin nyo. Simo, patay nyo na ako, Mark. Wala na yung color. Ubusin nyo na dyan. Yung Patay nyo longbow, to, patay pwede nyo to. pang mag-lock ha? Ready Yo, for boy, defense. patay nyo to na, Mark. Patay nyo na healer. Patay nyo. Eagle yan, patay nyo. Yo. What do you mean? Anong balik nun? Bro, Sorry. Ano So, yung mag-each ako southwest. 5, 4, 3, 2, 1. Now, sa akin. Wala ako dyan. Good press. Naka-press. Defensive, boys. Good shit. We win, boys. They're running. Dog shit. Come southwest. Yo, boss niya. ready Rally mo ako, boys. defensive. Baka mamatay pa kayo dyan ha? Kaya ba't namamatay ako dito? Pero drag Judy. Kill Judy, boys. Yo, may engage ako southwest. 5, 4, 3, 2, 1. Now, sa akin, boys. It's fucking huge. Ubusin nyo na lahat. Dito. Uy, DPS. Hello, DPS. Hello. Come on the ping, boys. On the ping. Gagi ako lang. Run over na. Hindi pa din namamatay. Defensive. Itong casualty, 1, 2, 3, okay. Bigyan mo ng target, Sen. Bigyan mo ng target. Parang Patay nagde-divide natin dimple. focus nila. Dimple. Yung ko yung dimple, kasi dapat siya mamamatay. Engage ko na lang. 5, Pakinggan ko, 4, pakinggan. 3, 2, 1. Tayo na. Meron pa dito. Huwag mo papataka si Tirola, huwag ka mabait. Ginagawa mo. Mabait. Busin nyo na yan. Alala, pagka mabait. Huwag ka mabait, hoy. Good shit, good Dito, damage. dito pa. Pasok na Huwag to niyo damage. papatakasin. Hindi ka pinatakas kanina, di ba? Oo, hindi. Mantap. Dito. Habulin nyo. Dito. Stun mo. Op. Uy, Abulin eagle na, ko yan. Patayin nyo yan. Dali. Ay. Kuy mabait. Yo. Pinatay Pupul ko na to. kanini. Yung lunatics. Diyan na. Amount na. Hi. Ibangin. Gago to. Engage dyan nito. Game it lang, ready pa. Nandito na yung Kingmaker. Ready na Kingmaker. Yeah, kasi na boss. Red 3. Bagsak ko na ng putik. GG's. Loot naman. GG's, we win, boys. 3 casualty. If I'm not mistaken. 3 or 2. Tatlo kami, tatlo. Ilan? 3, 4. Tatlo? Apat. And then sila, isa lang na natira. Na nagkamali. Gagi yung ano. Wanted us win. Putik. Bagal ng Tagal na cold di nag-DPS. Nakalimutan kong may Helen jacket na nga pala ulit ako pag DPS. Putik na yan. Ganda ng Kingmaker catch. Yung Judy, buti na drop nyo. Hehehe. Legit. Nag-enjoy siya, gago. Ish. Kingmaker talaga ako per na-click ko yung day. giga ko. Wala ko Alam nyo na-click na ko feeling giga ko. manalo, guys. Tangina, Hindi, nabuff ngayon lang tayo nanalo. May loot pa. Wala na. Nasa kanya mga trash. Ay, GG's na sila. GG's na. Yes, Well, not bad yan. na.